Павел Курчин олимпийскай чемпион буолан баран Саха сиригэр кэлэ сылдьыбыта. Бороҕоҥҥо кэлиэхтээҕин туһунан эйдэ кэпсээн бөҕө тарҕанан Моисей Павел Колчины көрө барабын диэн Бороҕоннуур суол кытыытыгар интернет кэннигэр туран попутнай массыынанан бороҕоннообута уонна сарсыҥҥытыгар Туйунгутугар да бу хаачыкалаах төннүбүтэ. Бу хаачыкатын кини оҕолорго оскуолаҕа саҥардыы көрөн истэхпинэ көрдөрөн иһэн сиэбин устаҥҥа куотан хаалар этэ. Онтон ол курдук хас даҕаны оҕолорго саҥардыы көрөн истэхтэринэ кистээн баран куотан хаалар. Ол курдук дьэ ол күн сэргэхсийдибит. Куолчуну көрөөрүбүт дьэ Моисейы кэргэнтибит. Моисейын спортка чуолтан баҕалаах дьулуурдаах буолан Өнөр оскуолатыттан соҕотоҕун киирэн Павел Колчин хайыһардыырын көрбүт. Көрбүт эрэ буолбатах, өссө хаачыкалаах, хаачыкаҕа түсүһэн хаачыкалаах тахсыбыта.